Pamiarsa, Perpustakaan Daerah Kabupaten Bangli sampun nenten ngayahin pangunjung daweg makatah bulan pungkuran. Puniki kapanggih santukan Pemkab Bangli kantun nglaksanayang rekonsiliasi aset, risampun makatah OPD silih tunggil saking Dinas Perpustakaan dan Kearsipan kaicalang. Kabag Organisasi dan Tata Laksana Kabupaten Bangli, Ida Bagus Widnyana maosang, ring pamargi rekon aset sampun kalaksanayang daweg makatah bulane lintang. Rauh mangkin pamarginnyane tambis puput. Rekonsiliasi aset kamargiang antuk nureksain kawentenan aset, inggian koleksi buku wiadin barang lianan sane wenten ring perpustakaan, makadi rak, meja, miwah sane tiosan. Rekonsiliasi aset kabuatang sadurung aset inucap kasuksrahang majeng OPD sane pacang polih amongan. Kauningin sadurungnyane perpustakaan puniki kakelola olih Dinas Perpustakaan dan Arsip. Risampun OPD inucap kaicalang, rauh mangkin perpustakaan kasayub olih Baga Ortal. Lianan punika, karencanayang taler Pemkab pacang nguah gedung perpustakaan dados kantor silih tunggil kantor OPD, nanging Widnyana maosang durung nguningayang ngenenin indike inucap. Kawewehin katarkayang ring galah sane jagi rauh pacang kamargiang rapat antuk ngruruh pamargi inucap. Paiketan dane mastikayang perpustakaan pacang karuruhang genah anyar sane becik miwah dangan karauhin krama. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.